Are dokancha. Dokanona iode da·o kilometer 1 i·na nangkugen. Aiya. Namen chel·kmane da·ode. Namen chel·engkua. Ia, up-ko nangenga. Up-ko da·o an·ching i·emina. Aro bost cutting-ko nike uni aro adha kilometer Palongsana gita i·na nanggen. Uno dokan nikgen. Mairangko ra·na i·ongmina ia? Angade chini ra·na i·na nanggen. Chini nasa. Bi·sarangan chetchat petchat grapengjok. Ai noko chini dongsaba dongja. Uni giminsa angade bi·sarangko maintain ka·na gitasa chini biskut nanga, unasa angade i·enga. Ai, mamanghan ma? Uno dongmo dongjama dokanoba? Mane songba neng·nikaniko man·ana. Aro gipinrangkode nangade nangjama chuna? Anga nangjawa. Chini mamangsan. Chini biskut. Chocolate ka·sagenma, nomilrang baregenma. Chocolate ka·sagenma, pantirang mingregenma. Knala style mandebe ong·amingda chanjida. Hawero. Bebe. Bakpenkode an·chingde ma·ni on·na nangachim bi·sarangna, bi·surangna, derangna. Ba tangka paisan da·o sotchangjok, bangjok. Bangalorirangba sokbana man·jajok. Da·o noko i·emina. Bajar dongjajok. Dongjawe. Palnaba man·jajok. Bolbati abati dongoba palna man·jajok iako. An·ching bachi palimna tangka bukotna man·gen. Bagan, pan bagan dongoba mai. Pan dongoba panko palna man·jajok. Gue dongoba gueko palna man·jajok. Ben bitin ra·e cha·na man·kugen. Maidake bi·sarangko aldun mittang man·gen. Ia namjajok an·chingna. Namjajok. Kode an·ching manide cha·gen matcho. Knalan songo den·ade den·genchim. Den·naba dongachim. Jalik rasni gimin problem ong·enga ba. Jalik rasnikode bauniko man·gen an·chingara. Jalik rasni ong·ja aro tangka paisara. Jalik rasniko man·gen, chimongaba an·chingara tangka paisa bauniko man·gen. Man·ai nong. An·chingni bosturang palna man·jaode. An·chingni baganni bostu palna man·jaode, maidake janggi tangna bi·sarangko. Je tangka donggipaba, ra·e cha·na man·genchim ong·oba. Jalik rasni ong·jaode, maikimna wakpenko. Maike songchagen. Maike songchagen. Rati cha·gen. To mamakoba man·jajok. An·chingni dokanode. Mai pagangen. Pura mande angade neng·a amjongjok. Hai, no akche neng·taknajok. Am neng·takbo uno. Hai. Hai, neng·taknajok mo. Neng·aba neng·onok nade. Jok ane pura mande sokona. Merong dongjaona dokanona i·ango da·o. Ya, bi·sarang grapengjok merong dongja. Da tamanan. Niprangan chung cha·na man·ja ingeman grapengjok bi·sarangde. Nirangde nangde. Ma? Borongni kawa buba mana song. Ayang mahane. Merong dongjana re dokan yang mana jok. Hai, ribo, hai, hai. Aya da palong salong ai kuari. An·chingde tangode walbagnok, hai. Hai, hai. Hai, hai, hai. Nandokmo. Hai, ibo, ibo, ibo. Ua MLA-rangba an·chingna ka·sa nike. Do, dakchakjok da·nang. Chingkode. Iko an·ching ra·bai cha·jok neba mande bang·arengaman. Mande bang·bale salsa salgnisan ong·aria. Maiko dakkugen an·chingde. Namen akal karap an·chingnade. Paha. Maiko agangen. Awan dokan jokwa. Dokanode sokbaengjok ma. Dokan malikara mai bosturang dongaia. Ya, bostu dongjajok ya. Baba, chinirang donga, karirang donga. Merongrang dongma dongjama? Merong bon·jok. Aiya. Merong bon·jok. Iya. Merong ma·a. Merongrang nangchongmotamde. Merong nangchongmotamba. Merong nangkamrangan. Maiko aganna ra·bana. Nakhum rasin jalikrang dongma dongja? Rek, rek. Rasin 50 kg ini mo ang sujo. Ai, bang ini man·nokja chingade. Dongjok, sa ra·bana man·jok. Ere, derango surango chingaba. Tanga alduna nanga mungkinba. Mau aku chingaba. Ayo, ya. Corona virus-na sabisina. Digi ban abile dakaren ong·a rongjok. Ia andake nagri akal kharap ong·jok chingaba. Nibo bosturangko? Na kam jalikkon mani sa ritari wakna taka dake cha·engjok. Chinga nokon mirong dongja. Ia angade ma dakne surang derang da atamna mirong ra·anai bamang. Chachi ra·anai bamang. Da bariko man·kuna angade. Niari dokanni bosturangkon bang bangajok. Na·song dokan asonge nibachimba. Kresen kongajok. Dagimna na angna chini bak. Chini chingan ra·ban man·jonga. Ia be mija salbagipaha. Chini modol palonga mong ia. Ia sotbongahan palade. Jawarangde sotbong sotdok palongana. Adi an bai bai palatara palatara ong·a. Ia ba asa sakoba anen dakari ra·bade ra·baronga. Naka tana ba chini kisan epo. Ra·bo. Ra·bo den dakba. Mosa nako angna bakki. Chingaba ra·taba ra·bara man·jonga ro. Modol sotbonga. Angade tanga sotbri hanmingde. Aya. Mirongna chami dongba saikode mirong ra·anggen. Angade mirongna hamungi. Sotbri dora sena abra ira ipa joklo nama. Banyak. Mana manjana sotbong sing. Guriba. Ono mon joma. Uno ari jakoba. Jakoba. Chingana sale kam. Mama pun sotni nang nangai iba nangba. Chinga an·tangba. Chinga an·tangba bosturangna man·jonga. Mija bostu sale amang. Dawa. Police-rangan rikru, charuru, dokru, dokbe dakaronga. Police-rangan nikjokon dokbongana honde. Ue. Ina mako akarkona. Iri angna ba kini de. Mijal re·angna mamang. Mijal re·angna mamang dawa police-rangan rikru chabe dak, rikru charu dakbonga nana. Iang de. Bisongba namgnina daka dakbonga mamang. Do mako akarkona ia. Oa, an·chingna namgnina dakbonga. Bisongba namgnina ha dak dakbonga mamang. An·ching public-rang asonde manigija ong·jok. Okkren sela manijangjok. Ong·katna nangai. Hai dongja de ina jok. Ina aku menek, ina aku menek, karo ngaba. Ra, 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 ra. Nasong pane ngari pari jok ya mo. Mai kelak sini ya. Ra nangai jok. Gure. Mamungko man·bajajok. Chini kesa mamung man·baia. Ia ba gongchik bakki. Ia, ia, chini kesa mamung. Ia, ia.